ujike impathe emva kwecango kuba ifoni imozulu ayivume kakwaziko. Alibona-ke yeza kalichithakela kubanjalo Kuye kubhitye kwelali fonini kubhitye kwa inyamakazi. Zenanda kakazinto akachithi into zenanda akachitheki. Manje uDisemba useDisemba fondini kusafuneka inyama fondini. Evongayiyeki into ngabinanyama ayikho tu nasemgencini kodwa besigqibezene ndivuka kwela khaya fonini. Fondini usile manje ngafuna sizikhabi lesileke. Ngafuna zibuyele ngasendla. Okunye sonokwenza. Avombe zimbalo manje bekufuna nje siqhawulisile ekhaya kodwa ke emveni koko ndisazi uba ndiyolungisa iintonga zam. Nentonga nyani zingathi itshotshe le ndla ngoku. Into ebendiyirhokela ndiyifumene kodwa into ibisesazileni sam kakhulu kuba sendilapha ekhaya masendikhawulezise zigusha. Efowunini noba kuthiwa nina ayikho nto endiyirhokelayo mani noba ungathini. ke fonini akukazi ubakho nto kodwa zikhona into nganyani ndiyiphethe mani ndinayo into ethi kodwa akuthethwe ezeni wandiphethe lapha. Uzenande ndimphethe ndizokroba nje uba sisathetha laa nto besiyithetha. Okunye ke lukhona udumo oluhlatyelwayo lona liyavakala litholozela ngapha ngezantsi sisakwehla qha kucacile uba kuzafuneka sidele ingubo ke ngoku kodwa ke akunani ndizawulungisa nje loo nto emveni koko ayisibophelele siyo. Kodwa foni phambi koba sibophelele funeka oozenandi baphinde laa nto babeyenza nto nayo ke ngoku kube kwizivunguvungu zemimoya neemvula ezingathi zinkulu. Yonke into nje ngophantsi phezulu funeka uqale phantsi uvusa zonke izinto ozimisa. Kodwa ke into esengqondweni yam yinto ngenyaniso okunye nokunye hayi akuthethwa ngozenandi. Uzenandi wenza nento efunekayo. Ndiyafika manje into iphantsi kodwa ke akukho nto. No, laa nto akho nto foni noba ikhona yona ikhona yinto ngenyaniso endiqonda uba le nto okudala ndayenza ndiyenzile kaninzi kodwa ndiyaphindaphinda. Abona ke ngoku into ngenyaniso ndiyiphethele into zayo. Cinga ukubana ngaba ndizayilungiselela kodwa injongo akukho incama. Nokuba ke iye yam ndiyaqonda uba iyayazi into biza kwenzeka into noba yenzeke njani. Ayikho nto intsha ndize nayo kodwa ndize nento endiqonda uba mhlawumbi ingakhe ikwazi ukukhabisingela kwangoku emveni koko ingubo sifune ndiyiceba. Uyeva ke into yobana ngaba le nto izawukhapha eyoba kuzawuzingeleka okanye kuzawuthini izawuzingelisa nje okwangoku. Fonini ndiziphethe zonke izinto ndathi nto ngenyaniso masiphethele ngoku uyatsho nilanga. Umbilini wona ukuphi ecaleni wona. Iba khona nto ombilini ubana yilaa ndawana yombilini yoba le nto bendiyenzile amatyeli amanga kodwa ayincanywa le nto kusamiwe phezu kwenyawo mani awunawuncama. Ndizayizama le nto nganyaniso mani. Nangoku andinaze ndincame ndiphethe intonga kum ndisaliphethela iqulo mna ndizulukhulula bona ndifuna ukhangela apha kuzenandi. I just want to run a few loads and also just double check What? Didn't we sort out that? Yes, but I want to see a load in these. Oh, okay, Yeah. okay, a new point. Yeah, new point. So if it's possible, I go back to these points, but if not, then I'll have to go back. Malungiselelo wona alungile nto nayo ukho umoya omane uzibhidisa mncinane nayo ungabi nani ndithi yanto ngenyaniso. Evondo komzuzwana ibe ngathi ndiyelama ndibona into engabonwayo ngobusuku. Ifike nyani into etshoyo kumba konakele ukufa kufikile ngale nto ngenyaniso. Okay. Sabe nto ngenyaniso. Sabe la nyani. Efonini into ngenyani zitshili sabe lisithi yangqina kuphi kowayo kuphi engqusha umbuzo umile ndaboma kugqityiwe amadinga feziwe izazenani. You know the feeling of when your gun starts doing exactly what you want. But I've always had the most faith on the 270. On the same paper, eh? Same paper, same dot. Old. Fonini into kazenandi icacile mani buzenandi ngumkhondo ufuna umisela imbiza xa kuthi ngumkhondo kweli khaya awuhambi unyola zonke izinto ezi unyola into ezithethayo. Take one. You only need one To warm it up. to warm it up. Okay. Take that 100 gong or 200 gong. 200. We set that one in.
Kristal aan 100, né? Okay. Those are the loads that we normally use. That's meat in the freezer. Mnela hlombe nami incili ndibanayo xa izinto zingenzeki ndibanayo naxa zisenzeka nakoma ndiqoqoshe ndihamba konto ndiyifunayo. I'm on cloud 9 now. Yeah, but I'm jumping my way to PE. so your 27. is right. Take that. Into ngenyani sithathele enzulwini ngoku okanye babe kuthiwa isendlini itshotshe le ndlu ibuza lo mntu uthi uzawuthi mayiphi. Abonini, yonke into eyenzekayo. Noba yintoni noma kwenzeka ntoni na. Into ngenyaniso, hayi. Ime ngento enye qha. Akho nto izawujika. Le nto bendiyithethile ndithi ikho nto bendiyirhorhela. Ndifikile mana bokufela itshole ngoku. Hayi, rhorho bantwana iyaporha la ndingalifufunyana. Iphinda endaweni enye okokoko ndathi kwatsha. Ufa kufikile. Hayi ngoku? Hayi. Noba kuthethwe ezini. Hayi. Nali thafu. Hayi nali thafu ndibendindoyiza. Nazo zam ndiziphethe qha. Avoni xa kuzawutshona ilanga ndiyabona iintombi zasekhaya ziyaxhwithana uba ngubani oyayo ndithi makumiwe uqala omdala funeka uyuzena nento ngenyaniso ndizayinika ithuba layo. Bonini cacile ngokuba hayi litshona ilanga kuyayiwa. Zimbalwa nje into endisazifunayo kodwa ndizazikhaba ekuseni mane ngubo andiyi kude ndiyakwalapha kufuphi. Akho sidingo soba ndikabhule ubusuku ndihamba kodwa hayi udumo lihlatyele mani. Liyaphola lo yeza mani nayo into endinoyithetha. Into ngenyaniso hayi ijamile ngayizanisuza indawo mani. Kodwa ke siyaxhwithana noZenani ba nguphi ozawuphuma kusasa kodwa into ngenyaniso mayikizole mani ndizayinika ithuba layo ngoku yenzekile into bendiyifuna ndazididiyele into bendizifuna zenzeka ngoma ndiyinike nje umzuzwana mayikilinde mani. Avoni njengesiqhelo funeka ingubo ungazalani nazo mani ungabi nabudlelwane nazo zibe ncinci zibe mbalwa into endizidingayo nendibuma ndiyabophelela ndiyaya efundini kodwa ndisatsho ndithi umthathi nomnquma asiyomithi nje leyo. Ke usile bona zideliwe azizalani nangubo udumo lihlatyele kunyanzelekile noko umthathi nomnquma yomithi nje onothi akawunamahlamvu ayo uzawunza nje into engenamsebenzi into ebaluleke gqithi ngamahlamvu akhiwa xa kufuneka bekwezithebeni nangoku ke ndiphethe umthathi apha nomnquma make ndiphume ndiye mani osabelo ladumo lihlatyelweyo. Ngehlobo ukuthi xa ubonile uba zonke into obuzilungiselela zenzekile ubomba kwenyuka into mani kuwe ngaphakathi womayindanga noba kungathiwa kutheni akho nto izandijika uba ningayo. Bonile uba bendingazingeli ngendlele ngoku kodwa heyi andinayo mani into endike ndayiva endenza imincili ngolu hlobo lokuzingela kuthiwe ndiyazingela namhlanje ooZenani ndibajogile benze le nto ndibagqele ndibe noba ingayintokazi ithi ndiyeza ayifani mani imincili mani ndiyabona ngoku akho nto inondijika ndikhatha noko ungathini hayi ungathela ukuthethwa andizujika ndinawujika tu anazo ndingayofika ehlathini namhlanje sendivukile. Ndizawubophelela mani sangadlula ngalo mfo ngoku sihambe siyofika. Bonini sizamisiwe yile nto yoba Dude Devonini mani siyofika sethi sizawufika lo mfe yena ubethwa libhango lithi ayiya kodwa bendlela nehlapha fonini hayi umsuthu ndanga ngenye imini sizayivala indlela kulo mmango ngoba ingathi bayabima imango asiyoyika ayojamba sebavalile ndanga. Bonini imimango ayoyama kodwa ke ndikwakule mimango inenxa siyabophelela siyahamba. Ubonini sizawuthi xa sesihamba sithi awulahla indlela lesikhwele kuyo sikhwele kweyomhlaba hayi ithemba lenyuwe ngoba ikhona into ezizakwenzeka. Nyhani mani kubone kubuzwa uba madoda nihambeni simana ukuthi ningade nifike hayi manje sesikufuphi le ndlela lapha ibusipida kancinci apha ekubeni uba yini nayo indawo nembana kodwa phambili hayi kuhambeke siyofika. Nou, ik op die balkje. Nee, ik heb nog zo 5, 10 kilo's weg. Ova ngabe kudala nyani sifike mani kuvela into bena ngaba mamelani into esakwenzeka sizayonibeka phaa kodwa lo mzuzu sisaya phaa sizawufika simane sibone ezihagu bendithe ndifuna ihagu nezinye inyamakazi bendiqonda mna ndifuna ihagu nempala kodwa ke ibhada ndingalithatha inyama sibe sisiya ke siyokwethula. Ihlatyelo lodumo ziyobekwa kwezi ndaweni zethu sizofuneka ngosiyazi uba siyalungiselela siyadubula kodwa sibone ihagu ngoku siyayithatha. Foni nyhani mani njengoba sisaya nje kukho izinto efuneka uziqaphele kapha iinyamakazi ezithile apha awuvele ukhombe ukuthi libhadi kuba lemnyama lenjani. Iinyamakazi nenyamakazi nexabiso layo
ungazikhomba inyama ngazuthi hayi iBlessbok akho Blessbok nje okanye ke masikabe sithi inxibe impahla zayo zecawa vone nayo inxibe ezenkonzo inhlanga ezweni ibonde box boni yakho msinyane. Sidibene okokuqala wakudala kodwa siyakhangela indawo. Yona konke asiyazi ke ngona noba iphosiwe noba ibethiwe kodwa isithonga singathi asikhange sijontweni. Kodwa ke mina ndiyakholwa uyofika kulaa ndawo inyama ngazibime kuyo ngoba sithe xa siphinda sikroba hayi mani nazi impala kodwa zimazi zodwa bekuthiwe zisikhetha inkunzi. Zimazi zodwa eziya esijonga kuzo impala kodwa Yabona ke mfowethu sihamba ithuba elide kodwa sisenqwelweni kumane kuthiwa masijikele sijikele uma indenzela isiyezi lento. Mna ndikholwa ukuba senqwelweni ugqithi ngoba iinyama ziyayiqhela nto yokukhangelwa ngenqwelo zide ziqhele uba hayi bazibona yona ziyabaleka ndifuna hamba inyawo. ngoku Als het een beetje warmer is, wat dan ook, dan kom je terug. Maak een paar draaien hier. ukukhangela inyama zezifuna. Ndixole fona intliziyo ihlambe xa kuthiwa hayi iza kwenzeka lento ndiyifuna sizayothula kwenye icala ekampa masiphumeleni kuvulwe akuthiwa sitsibe icingo kuyavulwa singene siphumele beka indawo yangathi kuthiwa kutsitya icingo andingeni mna apho yabona kawuzingela ubeke wabona iBlessbok engathi inxibe impahla zecawa asiyo Blessbok ungazubhudwa uyidubule ixhomle loo nyama zikakhulu. Ugqitha kuzo azizazi zona uba azibalwanga kwezi zifunwayo ziyabhola nje nizibone kakuhle. Exactly, always. It always happens. When they're not on the menu, they stand and look at you. You can't find a pig for days now. Yabona inyama kazo ungazijonga nje uzijonge kodwa iyazazi xa ingakhangela iyazazi futhi naxa ingaqhelanga ufuna okwenzekile nto ndiyifunayo ndiqonda ndiyithanda nyani ngowona mzingelo ndiwuthandayo sehlukane kuthiwe nyuke yakho entlambo nyuke yakho bethe into ethile nento ethile uyaze unesimilo wenze le nto uyixelwa uba yenza endaweni. Just give me a call or a WhatsApp or whatever. Okay. You always know where We are. and Where am I? So I just stay on this side. you just stay on the side of the cliff. I'm gonna just walk down and just. Yeah. Yabona ke ngilo mzingelo wami lo. Mina sehlukane inyuka. Angisa nenhlamvu ngokuchuma. Ngikhangela. Uyabona mzingelo uhamba bendlanjeni ngehlo ufuna uhamba ngalo yonke into ihamba ibela lapha kufuphi ayikuvusiza ayikubona useza yethuka ngawe xa ufuna wena ikubona yiyo ndikuthanda nyani lo umhlobo uzingela. Yabona lo mzingelo ngilo ndiwuthanda nyani. Ndiyahamba nisondele ngifike inyamakazi ngijongo. Ndime ebhadi lindijongela ndibona. Yabona ndithe ndisahamba ndibona umhlaba uyaqhuma phaa kumhlaba ongathi uyajikeleza ngapha kwelibhadi uyabona kwalona liyazi noma ndilapha lidela ndibona ngosendibende mofuna lindibona kulapho bendilolithatha likufuphi ungangikhona indisokolisayo kona ndize ndibona indawo emngxunyeni kumsojikelezayo mana ndisondela phaa le nxa kuyimkhulu lo mngxunye ndicima mna le nxa kwenza ufika izize ngomva phaa ndiyibone ndiyeva kuyakhutshuza phaa ngaphakathi qha ke ngona indawo kuyo ihlobo nzulu ngalo uyutshona enye into kuyabanda zifuna kude ucake ngoba umhlaba lo mileyo usuka ngaphakathi kucacile utyhala kodwa ndifake imbokodo phaa ayiphumle. Lo mngxunya sewaqolisa kahle ngathi unenxako phakathi ngoba ndiyabona umhlaba mtsha umhlaba womile umanzi ingenile bangaphakathi kanye ngonquma ignozodibana bangaphakathi ngoba ayiphumi ke ndafaka ilitye yagunqa kodwa iphambili phaa ikhola bangabanga Ona bungaxhamazela ungayenza imbaza ngoba kuthiwe ibhadi ungalibethela inkunzi eli lesiqhelo hayi eli ngoba uyalibomba lezihlele nje uyalibomba leliphi elibhadi lelinjani umandi kodwa umane ubuke zibukela kude kodwa ezi zaziba zifuna hayi ziyahlala nje nasesithubeni. indawo ezinjena zifuna isimilo ungathengeki nje inyamakazi nempilo ungayifuni ngoba ke ibhadi kodwa singazibetha inkunzi kanjani funa ibhadi funa ihakho
Yabona uthetha ngebhadi kuvela inkunzana phaa ihambe ime indibukele menqomba hayi ungahamba wenele akukho nto sakwenza nayo yona kodwa kula mathambo omileyo ngase ke ndivuse zinyamakazi ihayi bendingenawuthi hayi xa kunothiwa kwithuba lazo nazo yatyeba le nyamakazi imandi fundi kodwa apho ungafunga uthi kusegcibhala ngehlobo kulilo ungafunga kusegcibhala bona bona impunzi apha ngaphambi kwenyawo zam atshani inyawo zam ndijonga ungayidubula impunzi uyithini ndingaka ndide ndiyibone binyamakazi baziyayiboma zivuno nyhani ziyayazi uba mazivele nje ekuhleni zimane zokulinda zokumamela ziphinde zihambe kazibona baya ufuna ukwenza nto zikuyeke undichunde inyuku naku ndihamba ndibona neenkawu zikudana ngalo mzuzwana ndijonge ezi nkawu xa ndiguquka ndawo nazi nxakwe phantsi kwemiga qha ziyachwechwa zingxamanga zagqiba zilale ndibhidwe yile ndawo bezigqibele ulala kuyo ndihambe ndiyozama uyofika kuzo zidubule phambi kwam zidubule ezo ngxakwe zibethe ngomtsomnye zingabe zime kodwa ndenzama ndibona umvuno udlulele kudana mani ndikhumbuze ezilalini engqusha foni ndiyosiyihambile le nto siyenzile le nto yokuyibonilele kuzothiwa uwolo ube wona ucimba uwubona kodwa ndiyawubona hayi ndide ndikukhabe ngenyawo foni uvuka ubaleni kodwa ndagqibela kudala ukubona foni ulele kudala ndihamba ndide ndibekane ndiyayibona neenyusi andizange ndizibone kweli cala tu kodwa uthi uvuke ethubeni wawuboma izingile le nto yam ndagqibela ukubona umfundi ulele foni bura ngenxakuzovuka phambi kwam ndinyuka andiziboni indawo nangumvundlulele moto etafeni enxako zinyuka phambi kwam yabona into uvusa iingxako ezimbini zilele ngapha kwesikhodo ezinkulu kangakanani zagqiba zibaleke zingemi zenyuka ithafa xa ndivele ethafeni aziqabelanga ezi ngxako yapha mani ngamabhadodwa lawa ezi ngxako ezijikile zikhange zenyuka eli tafa ngoba umfutshane gqithi lo mgama ingathi mina azifani kodwa ke ndovusa ingxako ethafeni engawe enye ligqongo fundi inamathangana the xa ndilunga hayi akhange imela nxako ingathi iyayiqonda uba ukufa nawe ndiyigqibelela nto ndiyibone inyuka amatyholo ikhweza so xa inyuka amatyholo ndifike mna ndithi xa ndichopha ndiyibuma iyaqabela ndinethemba ke loba izawuphuma kweli thafa ndiphume kulo ngoku ndiyathi ukuthi khange zivele apha ethafeni mandibukele apha ehlathini xa ndihamba apha ehlathini mani phambi kwam mani ngenyawo ezintathu okanye ezimbini evumbu ngapha kwesigodo vumbu uyitata nomama zaphinda zatshona apha ehlathini zajonga apha ethafeni noneza kuyo zawusinda kodwa azusindongo azusindongo ngoba zindidolophini nditeze ndiphinde ndaphinda ndazivusa okwesibini mani ezi ngxaki ziyabonakala ke ngoba khange zenyuka zijikile zahlala apha ehlathini zafika zeyiwaca ngoba zivuka okwesibini pha kodwa hayi khange zifuna uphumela ethafeni tu zibuyele ehlathini phakathi kwase kwavela amabhadi ngapha ngezantsi emaninzi engxamile nabe ndiqomba andifuni kwabhadi andinamdla walo kodwa ngoku xa ucabaya ndizifumenanga ezingxako caba ifowuni ingangokuthatha ibhadi ke kubekho into ekhoyo etasini hayi nam ndavuma uba ke ifowuni uzawuhamba ngoku uzazi uba noko ikhona into ekhoyo ungade kucaba uhamba uzingela nje akukho kwanto ifowuni ndihambe ndibathumele uba handi kweli cala legama banyuke bazondithatha babe ndichola xa sijika sithi awunanga namabhadi ahlela besifuphi kufuphi kodwa ke ukufuphi nawayile pha ku-200 qha ifuna undithelekisa nebhonto ebhokne kona ngicingi tu zalilinda liphuma pha kuzo khona ingxaki elibhadi phela phakamile selilele lavuka ngoku unazama uyofika ngongekajoli matyholo na selifumana sesukudla ngenyama sabona umene lilele kunaye ndiyazi ukuba lilele nyhani saphakama Eboneni ndenzele izimanga elibhadi ndiyaqala uphindaphinda ngozenanda ebhadini kodwa zonke izithonga zisemzimbeni qha ke ngoku esinye esizokuqala singemva kwemzimbeni
Umboma asijongile nyani lamanxeba elinye inxeba lokuqala eli besilifumene ngalo belisemva kancinci. Dake maliphume mna ngokwebhadi alivakali monizama nto libeka. Fonini ingangathi kufuphi kodwa uthi xa usiya nje buqoye bomba kukudana. Kuya kusithi jaji kube kade uyofika phaa fundini. Kodwa angabe nani ilula lento yenyamezelo uba uthethi qha uthethe ngoyinyamezelo uvale episode uyofika mna. Manjalo ke. Anyani ethubeni ndiyofika kodwa kuthe xa sesifika hayi mani madela masehleni siyowutyeni. Emveni kokutya kuyarhana bimozulu izawujika ezingxako zizawuphumekela qatse elanga. Nyani ke sehle basiqombe ke siwuqinisa ke sizawuthi xa siphuma kube kuphuma neembumbulu ke ngokweli bhadi. Adi lo mfo walapha yena unethemba zikhona iihagwa. Ezakho ba? Zikhona ezakho? Zikhona. Nethemba? Zikhona. Venzithuthe mani kodwa ezinyama ngazizivelayo phambi kwethu ungazubhude nobhuda wenza impazamo. Awungalalwa ngamanzi kubekho ihagu efuna uthelekisa ifuna udibana nam msinyane qha ikhawuleze itshone zingeni. Akuyamfuna ihagu. Yona nto. Azinanyama ndingxaki. Jonga amabhadi angakanani. Ncinci la. Sothuliwe fona. Masiphinda sithathise. Ivone nto ndihamba enyaweni ndiyithemba mani ukudibana nobulongo yabo kutsha ubone kakuhle uba iyabe ezilapha. Akudala ngabe ezilapha ezihagu kodwa hayi uhambe ulande. Nyani mani le nxako siyilanda ngobulongo obutsha sifikilele phantsi kwetyholo phofu khange siyibone sibone xa idubule inqumleyo phambi kwethu kwalandela amantshontsho angakanani uba imfumba. Enemfumba yamantshontsho khange sikwazi ukuthenyiwa. Evo siqonde masithi chu silandele kweli cala ibhenga kulo intloko sizawude sivela apha ikhoyo ngoba le mazi noba inkunzi yayo kodwa ikhona ezawuhamba nje ibhadula. Foni sihambe siyowuma keembila ezihleli ezicamelanga zingahoyanga kwanto. Andanoba umntu ingathi yintoni zihamba zingojini. Iimbila zalapha zonwabile zihamba ziyojikwe zana. Hayi intanga zihamba amagqene nazingwenye intanga ukutyabuka zibomvu. Fona kwiindawo zingayihambanga apha intlambo nommango nendawo esicingela uba kuxinene kwinyamakazi kuyo. Sihambe sayigqiba tu ikamba ayavela ingxaki tu emveni koko asiphinde siyibone sehlile sowufika ezantsi sabuya ngezantsi azofika kwenye icala ecinga sizibone ziyaku zithe coka. Into endingazuyenza kubetha iimpala ndifuna ihagu ndigqibile ngebhadi. Xa uzodibanisa ibhadi neyimpala uboma ayikwazi tu. Ivone ndiqonda ndicingi tu soze into engasoze ndiyenze into ndijongane neyimpala nebhadi hayi inoze kube kwibhadi elinye ukuba koongxako hayi sifike lacala umfe impala naye phaa. Yeah. Come here. Mhm. Park in the front of that. They don't want to come. As if they know I'm here. They do. Fone siphumele kuthe kuthenjelwe ngelinye icala elikhe laye kwalahlala. Mani siyofika phaa siyobekwa ezantsi sishiwe senyuka. Theka senyuka kwakho inxako engapha kwecingo. Into endingayenziyo ke mna ndihambe ndimoshe endaweni zabantu ngoba andifuni umosha kwami. Efonini ndithi kuwe inxako engapha kwecingo. Ngapha kwecingo asivumelenanga nommelwane uba sizawuzingela phaa. Izivumelwano sethu ziphela ngeli cingo. Le nxako ihambe imisijonge isibuze uba zifuna ntoni kanye. Ndishiye ngelithi kodwa kulo nyaka uzayo nonyaka ongaphaya xa ndilapho uzayibhuda ucima wenza le nto uyenza ngapha kwecingo kanti uyenza kweli cala ndivunyelwe kulo.
hayiwe izicelela bafuni hayi ifuna utshinga emva kwecango kodwa ayidiliwele icingo oko sihleli phansi kuyinto ongakube nento ethi wela hayi nale nxa kuyayazi le nto ingahambi nje ebusweni le ingqondo inayo le nto le nyhani ethubeni ndithathe ngosijonge xa sigqitha ndithi hayi kulo nyaka uzayo kwenye wawo unyaka uzawuphinda le nto nohlanga ndiphinda ndibuya apha ndizawuza ngale ndlela ndizawufika wena ukweli cala ndikuvunyelwe kulo ungakhambaleka foni ndisahamba kakuphinde kuvelene laphele ndifika pha kwathiwa hayi bezikhona inyama ongazabanazo nto hayi sawuthatha kwezi zikhoyo apha kuni kuba ndizongeza nje inyama kodwa nje hayi zoze nditule inyama zingapho icingo inyama zethu ziyahlinzwa sizihlinzele ezinye ziyahlinziwe ezinye ndizawuthatha ezinye inyamakazi abandifuna inyama ndihambe nazo.